Young King a talk again, yuh know, J Prince, and mi represent fi one a di roughest and di toughest and di baddest ting dem weh review tune and video. Jamaica Worst Gamer. Review dis fi dem nuh, man. Yo, yo, yo. What is up, guys? Jamaica Worst Gamer here with another reaction. Move! Today, guys, today we are with Valiant. Yeah, man, Valiant and Shaneil Muir. Two bad artists, yuh know, dawg. With Paradox Part Second. Yeah, man, Paradox Part 2 is a official music video. Mi a go jump in and see wah gwaan, man. Let's go, man. Let's go, man. Let's go, man. Shaneil Muir, Valiant, Paradox. Let's go. Trap Thief, big up. What, man? A weh yuh a deh? Come fi see yuh sister. Come fi see mi sister? A foreign di bredda deh, yuh know, long mi nuh see him inna no video or nothing. Big up yuhself, G. What, man? A weh yuh a deh? Come fi see yuh sister. Come fi see mi sister? Yeah. Bro, like, bro. Bro, ah, bro, yo, bad man. Bro, listen, yo. Let out yuh sister. Yo, yuh know yuh ever Let out yuh sister. What yuh mean? So what yuh want? Mi talk to yuh. What? Everything. Don't talk. Give me a minute. Just 1 minute. Flowers in her hand. Should have built you up, then let you down. Glad it didn't build me up. Now I lost your trust, can you hear me out? I don't wanna hear you now or never. Now or never. Big up. No. I don't wanna hear you now or never. Yeah, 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 yeah. Hey, boy, go away. Can I pick you up and brush you off? Listen, nuh piss me off. Can I tell you what I'm sorry for? No, no. Everything I said to you to make you sad, so manipulated. Let me in to let you think I'm really changing. My daddy tell mi seh I left. What yuh mean? Bad. Bad. Mi talk to yuh. What? Everything. Don't talk. Give me a minute. Just 1 minute. 1 minute, man. Come in, Shaneil. Give him a minute. Give him a sec. Give him a minute, man. Should have built you up, then let you down. Glad it didn't build me up. Now I lost your trust, can you hear me out? I don't wanna hear you now or never. No. So that was clipping from part 1. Yeah. All right, dem still at it. Let's go. Can I pick you up and brush you off? Listen, nuh piss me off. Can I tell you what I'm sorry for? No, no. Everything I said to you to make you sad, so manipulated. Let me in to let you A real argument this, yuh know. Di two a dem a talk one time, yuh know. All right, ready? Leopard never change him spots, and no, we cannot be together. And any man mi left, mi nah go back. That's why mi swear mi gone forever. Yeah, man, she seh a leopard never change him spot. She seh once yuh fuck pon her one time, once yuh put her down one time, once yuh deal with her so one time, yuh will do it again. Yuh have it in yuh. She seh any man she left, she nah go back. She nah look back at him. Hey! Any man mi left, mi nah go back. That's why mi swear mi gone forever. She gone, J. Baby girl, mi a call down yuh phone fi yuh give mi some time. Can't make yuh leave my life. Mi want better. So why yuh wait until yuh lose me? Now mi fi make a boy use me. Oh, no. Top gyal nah mek no bumboclaat boy use her. A dat she a talk bout here. Top gyal nah mek no boy use her. So why yuh wait until yuh lose me? Now mi fi make a boy use me. Oh, no, no. Can I pick you up and brush you off? Falling nuh piss me off. Can I tell you what I'm sorry for? No, no. Everything I said to you to make you sad, so manipulated. Why using brain? You never change it. Should I forget seh yuh fuck pon me? Should I have to tell you how to treat me right? And if yuh do me the same thing a morning, would it be right if yuh lose yuh life? Would you? Would you? Would you? Would you? Seh yuh fuck pon me. Should I have to tell you how to treat me right? And if yuh do mi di same ting a morning, would it be right if yuh lose yuh life? Mi admit mi wrong. Relationship can grow from past tings. And if you could look in my heart, my love for you is everlasting. Yuh couldn't find no better, no better, nuh deh deh valley better. Yuh did treat mi better, better. Yuh did deh deh fi mi. Yes. Bumboclaat! Yuh hear much better she seh a while ago? Yuh hear much better she seh a while ago? Yuh better believe weh she a seh, yeah? Or yuh butter better, bumboclaat, better, better. Listen what she seh. For you is everlasting. Yuh couldn't find no better, no better, nuh deh deh valley better. Yuh did treat mi better, better. Yuh did deh deh. Hold on, boy, cut dem better, yeah. Shaggy, hold on, we have cut dem better, yeah. In my heart, my love for you is everlasting. Mi interested in better, ready? Yuh couldn't find no better, no better, nuh deh deh valley better. Yuh did treat mi better, better. Yuh did deh deh fi mi. Yes, yuh did have mi, but yuh never a go be better fi mi. Never nobody else. Yo, mi last count. Be better valley. Loving you was easy, the amount of gyal. Yo, that part yah, that part yah tek the song. Shaneil Muir, that part yah tek the whole song fi mi. The amount of better, Valiant, yuh better leave her alone, yuh know. Or yuh better do better. Yeah. Everlasting. Yuh couldn't find no better, no better, nuh deh deh valley better. Yuh did treat mi better, better. Yuh did deh deh fi mi. Yes, yuh did have mi, but yuh never a go be better fi mi. Yes, it better yuh did treat her better, dawg, or leave her alone, dawg. Yuh seh yuh want better fi her, but yuh nah do better. Like weh yuh a do, weh the bloodclaat yuh a do? Better yuh leave her alone, and that she a seh. Yuh did treat mi better, better. Yuh did deh deh fi mi. Yes, yuh did have mi, but yuh never a go be better fi mi. Never nobody else, mi did want yuh fi be better valley. Loving you was easy, the amount of gyal mi fuck and never get inna mi feelings. Forget. Yo, that part yah song bad. Yo, Shaneil Muir, big up yuhself fi that one, dawg. God, what bloodclaat. Yo, that part yah song a baddest part. Deh deh fi mi. Yes, yuh did have mi. Hold on, man. My love for you is everlasting. Tell him. Better yuh did. Find no better, no better, nuh deh deh valley better. Yuh did treat mi better, better. Yuh did deh deh fi mi. Yes, yuh did have mi, but yuh never a go be better fi mi. Never nobody else, mi did want yuh fi be better valley. Loving you was easy, the amount of gyal mi fuck and never get inna mi feelings. Forgive mi about 1,000 times, yuh never yet leave mi. Why the fuck mi cheating? Want yuh fi believe mi, showing yuh the real mi. Bad song. Writing this letter to tell you how much there's nobody better than me in your life. Nobody no better. Praying for changes forever, my baby. What a bredda yuh nuh gwaan weh him a go, man? Weh the bloodclaat yuh listen to yuh sister relationship ups and downs for, bredda? Gwaan nuh, man. Gwaan nuh, bredda, man. If yuh nah help Valiant get back yuh sister, gwaan, bredda. I'm praying for changes forever, my baby. Any man mi lef a dem a fall. So tell me who's gonna need the brushing off. A nuh she. Bloodclaat! Him really a help. Him really a help him sister get rid of Valiant to first claat. How yuh do, man? Man go fi a bloodclaat rifle. Yo, yo, one thing is Jay a go protect him sister. Yuh hear that? Him a go protect him bloodclaat sister. Weh Valiant done so quick? No, no. Listen to me, yeah. Yo, big up. Mi G, big up yuhself, mi G. Mi G, I'm sorry seh mi did tell yuh fi gwaan. Mi sorry seh mi tell yuh seh fi love yuh sister. Yeah, a the right thing yuh a do, mi G. Yuh a protect yuh sister from dem toxic pussy out yah. 'Cause nuff a we man that toxic, yuh know. So, it good fi have a good big bredda weh can protect the likkle sister. Yuh know weh mi a seh? That the G a do. Yeah, man, big up yuhself, mi G. Go fi rifle one more time. One more time, go fi rifle, bloodclaat. Walk in with it. Walk in with it. Better yuh go fi rifle. Valiant better tek weh himself, or else better know wah go gwaan. Valiant, yuh lose that one, mi G. Wah gwaan? Wah happen? Unu a scream so? Wah problem? Yuh nuh listen. More time try talk to yuh, but yuh nuh listen. No more, nuh fi try disrespect inna yuh father house. Yeah. Yuh see, nuh, yeah. How yuh follow deh? Yuh just have make this youth just deal with us all the time. Yo. Yo! Big up yuhself, big bredda. Big up yuhself, big bredda. Big up yuhself. Yo, that song yah bad yuh fuck. Better yuh this, better yuh this. Yo, di amount a better weh inna dis a bloodclaat song, it better reach a number one by tomorrow, yuh know. A dat mi a seh, yuh know. 'Cause it bad, yuh know. It bad, yuh know. Shaneil Muir. Shaneil Muir. Wow. Part one did bad, part two wickeder. Part two wickeder. Yo, pussyclaat. Wi want part three. Yeah, man, wi want part three. Wi want part three, man. To mi, Shaneil Muir verse so kill di whole bloodclaat song. Better yuh this, why not? Hold on, Admit mi wrong. Relationship can grow from past things. And if you could look in my heart, my love for you is everlasting. Yuh couldn't find no better, no better, no deh deh valley better. Yuh did treat mi better, better. Yuh did deh deh fi mi. Yes, yuh did have mi, but yuh never a go be better fi mi. Never nobody else, mi did want yuh fi be better fi mi. Loving was easy. Di amount a gyal mi fuck, I never get inna mi feelings. Forgive mi. Glad dat part tek di whole song. Wah unu think bout dat one though? Mek mi know wah unu think inna di comment section. Also, guys, mi next channel, mi reaction channel, deh inna di comment section, a bare video mi a drop over deh. So some different things. Something a gwaan America, some shooting, some crime scene, and some whole heap a thing a gwaan over deh so. So if yuh go over deh, go check it out fi mi, please and thanks. It's inna di comment section. Mi save unu di bumboclaat trouble, yuh see, so just press on di link, yuh see mi? Shaneil, big up yuhself, mama. Big up yuhself as always. Talented artist. Valiant, big up yuhself. Mi J, Depo. I don't know wah unu think bout dat one, and I catch you guys in the comment section. Please. It's all about Jamaica's Worst Gamer. Yuh deaf, wi di baddest. And this is Red Connect.